O kothoma wngkha takhuk Rohan Debbarmani, bini kami wngkha Koilanpur. Tini ang norokno sawi khwnarnai o takhukni kothomano. Hakhe norok khwnawi tongdi puilani simi paithak jora. O takhuk khoroksa bwrwino hamjakkha. Hakhe bo SMS ni bisingtwi o bwrwino hamjago hwnwi sakha. O bwrwi bo takhukno hamjakkha. Haikheno borok hamjaklaiwi talba kokrok salaiwi tongkha. Aboni ulo borok malainani kokbo rwlaikha. Hakhe borok khoroknwi mabo malailaikha. Malailaimani bisingtwi o takhukni teibo hamjakma bangkha. Bo o bwrwino bwkha manwi thangkha. O takhuk abo hai khe waitham bini hamjakma bwrwi bai malailaikha. Salsa khe o takhuk bini hamjakma bwrwino bini nogo tubuwi phaikha. Aphuru o bwrwini buma bupha saimanwi bwsajwkno twlangna hinwi phaikha. Haiphano o bwrwi aphuru o takhukno hamjakma bagwi thangnani gosiliya. Abo hai kheno bisi kaisa o bwrwi o takhukni nogono tongkha. Haino hai salsa o bwrwini buma bupha bwsajwkno twlangna phaiphiyokha. Aphuru khe borok kaham khe bujogwi bwsajwkno twlang thanglaikha. Oro kaisa kok khursathai klaio. O takhuksong wngkha bigra. Aboni bagwi agini simino o bwrwini buma bupha o takhukno chajakya tai bo bai kainani muchungjakya. Aboni bagwino o bwrwino bini nogo o takhuk tubuwi ma phaio. Bwsajwkno nogo twlangmani yagulo bwrwini buma buphasong o takhukno muitu kisa phano khlailiya. Aboni bagwi o takhuk belai kheno mokjak. Ulo khe o takhukno hai hwnwi sao, tai rohorliya hinwi. Phiya o takhuk le aswk hamjagwi tongmani, bahai khe yakarwi mannai? Laite sakhe bahai khe pogwi thangwi mannai? Aboni bagwi bo bini hamjakma bwrwini nogo thangkha. Aphuru bwrwini buma buphasong o takhukno hai hwnwi kutukkha, "Ani bwsajwkno chini muchungma borok bai se kainai. Nwng ani bwsajwkno twlang phainani nini odhikar kwrwi," hinwi. Tai bwsajwkno bo hai hwnwi rakdama khlaikha, "Tumungno thangkha hwnkhe nogo tei kasawi phaiman glak," hinwi. Aphuru o bwrwi bini buma buphano kiriwi o takhukni kokno khwnawi manliya. Hakhe o takhuk bo tai mungsa khlaina kwrwi, bo muktwi kuplung khe kabwi nogo ma kiphilkha. Paithago bini hamjakma bwrwisongni thanio o takhukni kok kwcharmung. Tabukbo o takhuk bini hamjakma bwrwino hamjagwino tongkho. Bo tabukbo naisingwino tongkho. Bini hamjakma tabukbo agini hai maya kuplung wngwino tongkho. The Kokborok Disclosure YouTube channel no twinai ang Andrew Debbarma. Bayapsong, hamjakmani o gwnang kwrwini swngmung achainani kok ya, abo tamoni bagwi? Tamo khe je borok nono kubui hamjakma tei maya rwui mano, bini thani o no khakchangma tei tongthok nwng manwi mano. Hakhe tini norok o takhukni kothomano khwnaui bo bahai nangjakkha norok comment khlaiwi sanani ta pokdi. Tei norok chajakkha hwnkhe o kothomano like khlai rwdi. Je kwtal phai tongnai norok ani channel no subscribe khlai nadi, hakhe omo haino bwskango norok teibo story tei motivation video rokno mannai. Ao hwnkhe norok jotono kaham kwrwngno tongbaidi, hambai.